Pamiarsa, nincapnyane pangarga kedele sane pinaka lakaran antuk ngaryanin tempe miwah tahu, ngawinang pangusaha tempe miwah tahu ring Kabupaten Buleleng makeheng. Pangarga kedele nincap daweg Desember warsane lintang. Rauh mangkin pangarga kedele sampun kantos langkungan 9.000 rupiah akilogram. Daweg panincapan pangarga kedele ring bulan Desember warsane lintang, para pangusaha tempe miwah tahu ring Kabupaten Buleleng nenten sida nglimbak becik. Pangusaha tempe miwah tahu ring wewidangan Taman Sari Singaraja, daweg pangarga kedele nincap, produksi tempe wiadin tahu sayan kirang. Punika sangkaning pangarsa saking konsumen tedun, santukan pangarga tempe ngemalang. Silih tunggil pangusaha tempe, Said maosang, sadurungnyane pangarga kedele akilogram mungguh ring pangarga 6.000 rupiah kantos 6.500 rupiah akilogram. Nanging rauh mangkin pangarga kedele sampun mungguh ring langkungan 9.000 rupiah akilogram. Pangusaha tempe nenten janten uning indik napi mawinan pangarga kedele sida nincap sane kaimport saking dura negara puniki. Nanging panincapan lakaran tempe sane ngawinang arga tempe mael ring pasaran. Tahu, tempe tahu naik semua. Berapa kisarannya, Pak? Ya, biasanya yang 5.000 jadi 3 sekarang. Untuk tempenya berapa, Pak? Yang harga 4.000 jadi 6.000, 5.000 gitu ada yang naik seribuan. Naik seribuan per satu lonjoran. Pak, pas kedelainya naik ini produksinya juga berkurang apa gimana, Pak? Iya, mempengaruhi sih semuanya. Masalah produksi, masalah jual ya, termasuk kita agak rewel dah sama langganan. Ngasih tahu informasi ini juga ada yang percaya, ada yang enggak juga karena informasi. Pangusaha mapangapti pangarga lakaran kedele sida mawali degdeg, tur panyiagayan sida becik, mangda usahaipun sida kantun nglimbak ring tengahing krama. Komang Yuda, Bali TV.